Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası büün dä sizi selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi, musaafirimiz şansora studiyamızda bulunêr. Hem, saygılı dostlar, teklif ederim, büün dä bizimnän birliktä olasınız. Meraklı hem önemni bir programamız büün dä olacek. Studiyamızda musaafirimiz büün Gagauziyanın küülerin birisinin ilerlemesi için hem problemaları için bizä açıklayacek. Bu sebeptän hepsinizä teklif ederim, bizimnän birliktä olasınız. Saygılı dostlar, Gagauziyanın küülerin birisi için söledim, ani büün laf gidecek studiyamızda. İsteerim sölemää, ani büün studiyamızda musaafir olarak bulunêr Beşalma küüyün primarı Valeriy Moş. Valeriy İvanıç, zaman hayır olsun. Hoş geldiniz studiyamıza. Saa olunuz. Valeriy İvanıç, çok sevinerim, ani herzaman, açan biz sizinnän baalanêrız, siz yoktur bizi çevirdiiniz geeri. O günü, angısı için biz sizi teklif ederiz, bişey varsa önünüzdä plannarda, savaşêrız herzaman uydurmaa bir başka gün, ama yoktur söledi Valeriy İvanıç bizä, ani gelmeyecäm, istämeerim, brakın beni raada. Herzaman açık. Bu baalantının sıcaklıını hem bu baalantının önemini mutlaka büün çizgilerim, çünkü bu bizä deyni önemni, GRT kompaniyası olarak, hem sanêrım, ani Beşalma küüyün yaşayannarına deyni dä önemni. Çünkü GRT herzaman, nicä söledim, açık cannan hem üreklän savaşêr açıklamaa hem göstermää o olayları, angıları olêrlar Beşalma küüyündä. Bu olaylar için biz büün isteeriz lafetmää, saygılı dostlar. Diil çoktan Valeriy İvanıç, diil çoktan dediynän, bir-iki ay geeri, yaz zamanında televizion grupamız bir günnük büük bir ekspediţiyaylan, deyelim, çıktı Beşalma küüyünä. Birkaç çekim yaptıydık, proektlerin çeketmesini açıkladıydık. Büün göreriz, şansora yavaş-yavaş, adım-adım o proektlär yaklaşêrlar kendi sonuna. Kimileri başarılmışlar, kimilerindä taa işlär var. Onuştan büün taa bir kerä derindän lafedecez bu proekt için. Beşalma, proektlär için. Beşalma küüyün unikal tarafları var. Bu unikal taraflardan isteerim bän çeketmää. Bu yaz haberlerdä gösterdiydik şansora, ani Beşalma küüyün muzeyindän var problema, hem bu muzeyin, deyelim, probleması büün çözdürülü. Başlêêrım bundan, çünkü kim dä ne demesin, Beşalma küüyün vizit kartların biri, o bizim paalı hem zengin muzeyimiz. Buyurun. Saa olun, ani çaardınız. İlk bu naşı soruşu açıkladınız. Bizä iki ay kadar geeri, iki buçuk ay geeri kadar bizä primariya soveta geldi direktor bizim muzeyimiz. Ani bizä bir soruşlan, bir danışlan, ani yakışasıydı. Bizdä 2026-cı yılda bizim muzeyä olêr 60 yıl. Nicä o kuruldu, nicä o açıldı. Da var 2026-cı yılda düşüneriz yapmaa çok мероприятиелär, çok olacek bizim musaafirlär olacek. Da danıştı bizä, yakışasıydı biz biraz para tarafı выделять edelim. Ani muzeyin önünü yapmaa благоустройство, zerä orası yapıldı taa öncä Soyuzun vakıdından. Başka orada taa 93-cü, 94-cü yıllarda. Hep orada eski asfalt durar. Eski asfalt durar da, o уже neredä patladı, neredä kırıldı bütünnä. Da danıştı bizä Lüdmila Dmitrievna bu soruşlan. Orada biz sovettä açan bu voprosu kalktı. Hepsicii, hepsi sovetniklär kaldırdı eli, ani dooru siz sölediniz, muzey o bizdä bir, ölä bir anılmış er. Ani orayı geler her yıl 3-4 bin kişi geler. Orayı geler musaafirlär. Orada bir bayım geler çok başka dünnelerdän. Bizdä o bizim, dooru olunca bizim bir suratımızdı. Biz büünkü gündä naşı bizä danıştıldı. Biz bu bir afta geeri kadar başarladık. Hepsicii işlär naşı bizdän soruldu. Biz yapıldık da, bizdä yapıldı, koyuldu brusçatka, hepsinin önündä, pamätniin önündä girmää deyni, hepsi bu işleri biz başarladık. Da büünkü gündä bizdä уже hepsi naşı bizdä vardı niyetimizdä, yaptık. Bän sanêrım, ani bu diil bitki, ilk yazdık, taa var bizim bir niyetimizdä naşı yapmaa, ani te taa söleerim, ani bizdä olsun, bizim bu yubileyimiz olsun bir açık, hem dä insan geldiynän görsün dä, ani biz kulturayı unutmêêrız, biz kulturaylan gideriz barabar, hem dä her seeret kayılız yardım etmää onnara, ne kadar bizim var kuvedimizdä. Proekt baalı genä muzeylän. Bu genä muzeylän. Orada var başka da, bizdä çok problemamız var. Var orada örtüylän dä, var orada kendi zdaniyelän. Te o işi o taraftan şey işleeriz dä. Sanêrım, ani biz bu işi dä lääzım yapalım. Hepsi barabar. Biz neredä ya bekim bizim sayın, bizim küüyün parasından, neredä biz yaklaşêrız bizim dostlara, ani yardım etsinnär dä yapmaa o muzeyi, bir yapmaa orada bir kapitalnıy remont da öteyä dooru. Ştobu o muzey taa çok-çok yıllar işlesin, taa çok yıllar sevindirsin dä bizim insanı, sevindirsin hem dä göstersin bizim uşaklara bizim dä ilerki yaşamakları da, bizdä çok şey, insan lääzım bilsin kendi istoriyasını, unutmasın. İstoriyasını bilärkä o insanda, o insannarda var öteyä dooru da, önünä dooru naş görmää. O işi dä biz bu taraftan, islää biz sevineriz, ani var direktor muzey, angısı bizimnän, biz barabar işleeriz. O var kollektiv orada pek gözäl, neredä bizimnän her şey barabar işleeriz, bizim nasıl da yapmasak мероприятие. O işi dä biz dä her şey karşı çıkêrız onnara, ani naşey yakışêr, ne bizim var kuvedimizdä yardım etmää. Mutlaka biz izleyecez dä, sora gösterecez bu işlerin sonuçlarını. Taa bir proektimiz, angısı baalı kulturaylan hem bir önemni bizim bakışımıza işlän, angısı dünnä kulturalarının arasında bulunêr, o bizim unikal dermennerimiz. Dermeni restavraţiya proekti angı uurda büün bulunêr? Çünkü biz gösterdiydik, açıkladıydık, ani olacek. Biz avgustun çeketmesinä kadar biz bulduk kişi, kim kayıl oldu yapmaa bizä proekti. Bulundu bölä bir insan. Proekt hem dä smeta yapmaa. Deyni o ölä bir unikalnıy er, angısı hepsi alınmêêr. Biz orada istämeeriz olsun naşey eni dä. Biz isteeriz olsun te o naşey eskiltän, nicä vardı ileri, nicä bizim analar, bobalar kullanardı. Biz bulduk o bir kişi, kişi Kişinövda te o proekt. Bizdä ondan var kontrakt yapıldı, biz ondan annaştık. Da öbür ayın, noyabrın bitkisinä kadar o bizä lääzım versin o dokumentleri. O dokumentleri biz kablettiynän, orada olacek proekt, orada olacek smeta, orada olacek uje summa belli naşey. Ona görä biz uje, bän sanêrım, ani uje belli, ne kadar lääzım. Biz uje çıkacez. Var çok proektlär var, nereyi yazmaa te. Ani bizä yardım olsun, te yazacez proektleri, danışêrız bizim исполнительный комитетä, Народное собрание, bän sanêrım, ani hem o uura te bizdä lääzım olacek поддержка, diil sade bizdän Beşalma küüyün, ama başka erlerdän dä, bizim başka dostlardan da. Umutlanêrız, ani gelän yıla bu proekti dä biz görecez. Çünkü, taa bir kerä söleerim, muzeyimiz bizim vizit kartımız, hem bu unikal dermennär, onnar lääzım korunsunnar. Çünkü uşaklar açan giderlär o dermennerin dolayında, biz taa büüklär vardır, etiştirdik, gördük, nesoy onnar işleerlär, ama uşaklar şaşêrlar, nesoy var nicä burada un üütmää, ya da neredän girersiniz siz burayı, nesoy işleer bu sistema. Onun içindä o mehanizmalar da hepsi ondan var, diil mi? O interes, o, diil mi, uşaklara lääzım, deyni muzeydä, deyni burada görsünnär dä, deyni nicä vardı ileri, şindi naşey vardı. Da lääzım, diil mi, sora onnar kendi uşaklarına da annatsınnar. Biz bunu şindi yapmasaydık ki, 20-30 yıldan sora bunnar uje olmayacek, onnar uje kaybelecek bitti. Uje olmayacek kimä naşey göstermää dä, kimä naşey annatmaa da. Sayım, olacek sayım kiyatta göstermää, a bölä biz yakışık gösterelim uje erindä, nicä bu olardı. Sölediniz, 20-30 yıldan sora var nicä olmasın, olmayacek ne göstermää, ama bakınız, sovet dä daaldıktan sora o dermennär kaybelmedilär, onnarın o sistemaları da durêrlar saa-selem. Hem isteerim sölemää, saygılı seyircilär, bekim kimsä vardır gitti bu Beşalmanın dermennerinä, onnarın kilitleri dä taa asılı, ani hiçbirisi diimemiş, hiçbirisi gezmemiş, hiçbirisi çalınmamış. Ölä dä saa-selem durêrlar o mehanizmalar içindä. Bän sizä söleyecäm, burada bunda pek rol kendi neslette var bizdä taa ihtär insannar, angısını korudular, savaştılar korumaa, brakmadılar kimsey zarar yapsın, dönüşerlär oradan, bakêrlar. Bunda te var taa insannar, angısına var kimin yapmış taa däduları, te ondan da, ondan insannar te taa anahtarlar onnarda te bulunêr. İnsan lääm sora açêr, gösterer te, ama korêrlar, insannar korêrlar. Te o için dä, nu, o insannar uje yaşlı, uje te biz annêêrız, bakêrsın, ani hep öteyä dooru lääzım onu yapmaa uje diil sade insan, ama olsun uje, nicä sölemää, koruntu olsun, bizim gosudarstvodan olsun koruntu, bizim primariyadan olsun koruntu da, yani öteyä dooru her yıl naşey yapmaa. Şindi bölä te zor. Te dediniz, sovetin vakıdından, ama geçti te 20-30 yıl, şindi yapmaa onu pek zor te. Hemdän yapmaa hepsicini. Te o iş tä lääzım yaptık da, sora öteyä dooru yavaş-yavaş yapalım. Korunsun. Korunsun te dä o uje taa kolay olacek te. Gideriz, geçeriz taa bir temaya, bir önemni infrastruktura proektinä, yollarlan baalı. Beşalma küüyündä bu yıl birkaç maalenin yolları düzüldülär, ama isteerim, en problemalı maalelerin birisindä durgunmaa. Yaz zamanı bulunduyduk, açıkladıydık biz, angı uurda bu sokak düzmesi bulunêr. O zaman biz ne istedik, baktıydık uliţa Gagarina, o bizdä köşedän Gagarina Lenina do Gagarina Kolhoznaya. Bizdä bir uliţa var, angısı pek bir prost yoldu, zordu yoldu. O yol bizdä pek zordu, yaamur yaadıynan oradan çıkmaa te. Bizim küü bulunêr ölä, neysä, yamaçta, yamaçtan aşaa dooru. Da orası büüktü problemamız. Zerä o yoldan vardı bizdä aşırı var evlär, orada bir 70-80 ev, angısı oradan çıkardılar. Kalkardılar bayıra. Da, da, bayıra da pek zordu te. Biz dä o zaman da söledik, şindi biz açan yazdık, yaptık bizim bücetimiz, biz prioritetli bizim yaptık yolun tarafına, o zaman sovettä dä принимать ettik решение yapmaa bu sokaa te. Var söleyim, islää iş te biz dün, biz dä çekettik bu işi uje yapmaa. Büün dä, dün uje, büün tehnikalar işleerdi. Bizdä gelin göreceniz, te pek gözäl olacaktı. Bizdä hepsi, esli havalar tutarsa, hepsi islää, bir aya kadar bizdä lääzım işlär başarılansın te. Olacek bizdä orada geniş yol te, olacek bruşçatkadan biz koyêrız kalını 8 te, kalını bruşçatka, olacek bordürlär, yakışacek oradan herbir vakıt, gecä, gündüz, kışın, yazın çıkmaa, olmayacek problema hiçbir şeyciktä. Ama o maalä biraz dikçä, bruşçatka kaymayacek mı? Osa proektä görä yaptınız, ölä ani olsun hepsi? Bizdä, biz çevirdik, bizdä var tehnadzor, var speţialistlär, angısına geldilär. Da bizä o zaman ne istedilär, именно te bu uklonnara taa islää koyulêr bruşçatka. Deyni asfaltta açan büük yaamur geler, çekettik, var nicä altına işlesin te. A bruşçatkada biz şindi hepsi naş sular toplanêr, biz именно gidecek bruşçatkanın üstündän, yolun üstündän. Biz geçti yıl yaptık bölä bir proekt, yaptık bizim klisedän aşaa dooru uliţa Lermontova, büünkü gündä pek islää yol, var nicä çıkmaa, gezmää te. O iştä biz bu yolda hep nicä o yolu, hep bölä yapacez te. Umutluyum, ani hepsi işlär olacek. Gözäl, insannar dün çekettik açan işlemää, hepsi seviner te, insannar zerä çok zor onnara çıkmaa bizim uliţa Lenina. O iştä insannar pek sevinerlär. Bu Gagarin sokaandan kaarä var mı taa maalelär, angıları bu yıl yapıldılar ya da yılın sonuna kadar yapılacek? Bizdä bu yıl uliţa te Gagarinaydı. Bizdä var, hem dä trotuarlar vardı bizdä, biz yaptık. Trotuar bizdä yapıldı küüyä girmää deyni. Bizdä var bir uçastok, diil büük tä, o küüdä girmää deyni do uliţa Lenina. Это orada te uliţa, neysä, te bizdä Puşkinaydı. Te uliţada biz koyduk trotuar, zerä çok insan geldiynän yayan gelärsä küü içinä girmää, yoktu trotuardan, neredä lääzımdı yoldan gitsin. Yol üstündän gidärdilär. Da, biz orada yaptık da, neysä, yaptık o parçayı. Şindi bizdä öteyä dooru isteeriz, bizdä bolniţanın orada var bir parça, lääzım biz yapalım, onu biz sanêrım bir 10 günä kadar çekettiririz. Hem dä biz, o bizim yanında sadiktä, bizdä orada vardı, trotuar vardı, ama avşamneyin açan geler insannar almaa, çoyu geler kendi arabasınnan. Te ondan biz şey yaptık, genişlettik orada. Ani yakışsın koymaa maşinayı, hem dä insannar da mişatlamasın gezmää deyni. Te bu üç en büük işlerdän yaptık. Hem dä deyni bizdä şindi durêr bolniţa, hem dä bizdä bir uçastok lääzım, biz yaptık, genä sovettä geçirdik bunu. Uliţa bizdä 40 лет Октября. O bizdä ţentrdan aşaa dooru köprüyä kadar. Bizdä genä orada asfalt var, ama insan te şindi büün lääzım gitmää, uşaklar çoyu gider yol üstündän. Da şindi te o uçastokta savaşêrız genä bu yıl etiştirmää da yapmaa, o parçayı da yapmaa trotuarlan. Ama orada var trotuar eri. Orada var, var. Eski asfaltlı. Eski erlär dä vardı, ama lääzım yapmaa uje gözäl olsun, hem dä olsun pek, bizdä pek ne isteerim, безопасно olsun. Uşaklara deyni olsun безопасно, insana deyni, ihtärlara, hepsinä olsun безопасно gezmää o yolda da. Valeriy İvanoviç, bolniţa sölediniz dä, geçän yıl bolniţayı düzmäk proekti başladıydı. Angı uurda bulunêr acaba bu proekt? Geçti yıl biz yaptıydık, bu geçti yıl çekettiydik. Bu yıl ilkyazında başarladık biz ilk etapı. Bizdä ilk etapta yapıldıydı kapitalnıy remont, fundamentlara girdik, hem duvarlarda da. O proekt bütünnä başarlandı. Ozaman o uura verildiydi 2 milyon 200 bin. Açan bu işleri biz başarladık da, bizdä yapıldıydı tender. Tenderdä kaldıydı 500 bin, 500 bin где-то kaldıydı ekonomiya. Ani kim участвовать etti. Bizdä büünkü gündä o 500 bin kaldı ekonomiya. Bizdä şindi yapêrız проектно-сметную документацию. Ani yapmaa deyni onun dolayında o zdaniyayı. Yapmaa благоустройство orada bizdä. Относка mı osa da? Относка yapmaa mı dolayında? Нет, нет, относка hepsi yapıldı. Hepsi относка, hepsi yapıldı. Ama şindi ya genä koymaa брусчатка, doz dolaydı. Orada благоустрой, orada bizdä lääzım koymaa fidancık koyulacek. Orada bizdä pek taa büük problema bizim işiklärlän te girmää, крыльцоlı. Te onu hepsicini lääzım savaşmaa bu yıl etiştirmää. Te bu para var bizdä. Saalık, bän sanêrım, ani bizdä bu taraftan yardım olêr Центр здоровья Комрат ta, onnarlan barabar, onnar yapêrız bu işi. Bän sanêrım, ani etiştirecez, yapacez onu. Следующий bizdä hem dä kalêr уже üçüncü etapa, bizdä kalêr örtü. Bizdä lääzım olacek orada örtü genä diiştirmää. Gelän yıla. Da. Но проектно-сметная документация уже biz hazırladık, hepsicii hazır. Summa belli. Bän sanêrım, ani bizä karşı çıkaceklar da yardım edeceklär dä. Geçeriz genç evlatboylarına. Geçän yıl Beşalma küüyün uşak başçaların birisindä örtüdä koyuldu güneş panelleri. Bununnan baalı bir soruşum olacek. Arttırabildiniz mi siz finansları? Yardımcı oldu mu sizä bu iş? Hem bileriz, ani bu yıl liţeydä, şkolada hep bölä bir, gimnaziyada hep bölä bir proekt geliştiriler. Ne planêrsınız yapmaa bu tarafta, bu proektä? Dooru sölediniz. Bizdä ilkyazın 24-cü yılda bizdä запускать ettik o proekti. Bizdä uşak başçasında солнечный панель koyuldu. Orada 90 kilovatlık мощность. Biz onu yaptık. Bän çok erdä уже söledim. Şindi bän dä söleyim, ani pek islää işti, pek büük yardım olêr bizim bücetä deyni, bizim küüyün bücetinä deyni pek büük yardım olêr. Bizdä büünkü gündä şauklar, var nicä sölemää, бесплатно sadiin uurunda te. O bizdä pek büük yardım bizä deyni. Bizdä oradan olêr büük ekonomiya. Bizdä uşak başçasının te oradan oldu ekonomiya. Biz uşak başçasının te geçti yılda, bu yılda kapamêêrız hiç. O bizdä işleer bütün yıl, bir dä günä kapanmêêr. То вот te bunnardan genä oldu yardım, потому что bizdä gidärdi pek çok ödemää finans именно şauk uuruna te. Şindi biz açan gördük, ani var bölä ekonomiya, biz bu yıl şindi aldık, koyduk orada, herbir grupalara koyduk kondiţionerlär. Ani şindi ekonom etmää gazdan da, ani включать etmää onu te şindi. Ama biz şindi kondiţionerlär alalım, ISDS te yardım olêr, genä büük olêr. Şindi ötää dooru isteeriz onnara hem dä уже котёлları da koymaa elektriçeskiy te. То есть bu pek büük yardım olêr, biz bu finansları, angısını korêrız bu uurdan, ancak koyalım başka uura, genä uşak başçasının uuruna, naşeysa genä almaa. Bu hep bölä biz, bizim okulda da hep bölä. Orada bizdä proekt, orada bizdä proektä bizim исполнительный комитет hem dä посольство Латвии, angısı yardım oldu, bizdä солнечный panellär koyuldu 30 kilovatlık. Bizdä büünkü gündä уже yapıldı 98 proţent, hepsi işlär, te diişildi naşey lääzım, hepsicii. Şindi kaldı sade технический, onu подключать etsinnär уже setlerä, primernici setlerinä te. Bän sanêrım, ani o burada iki afta kadar уже hepsi başarılacek. Da onnar da duyacek bu yardım. Bundan da уже orada da hep ötää dooru отоплениесindä hepsi ekonomiya. Biz göreriz, ani zor çok ödemää dä zor geler bücetlerä, geler bu uura çok ödemää. Valeriy İvanıç, 30 kilovat o bir şkolaya deyni, bir gimnaziyaya deyni çok diil mi? Neçin sorêrım bu soruşu, fikirim bitkiyädän. Çünkü Beşalma küüyün merkezindä bulunêr hepsi administrativ binaları, primariyası, klisä, kultura evi, uşak başçasına karşı da bulunêr sport salonu. Bu kolaylıklar, bu iş, bu proekt verecek mi kolaylık öörtmää, deyelim, primariyanın Arenanın arçlarında, şark tarafında kultura evindä, çünkü bunnar çok önemli işlär. Bu taraftan te bän söledim, bizdä uşak başçasında orada 90 kilovat. Biz, o bizä yardım olêr, именно bizim primariya, Dom kultura, hem dä sportivnıy kompleks. O te oradan o yardım olêr, orada 90 kilovatlık. Burada 30 kilovatlık o bizim okula etecekti. Ani taman hepsicii. Если dä onnar te öteyä dooru hepsi yardım olarsa da geçirärsä, отопление dä geçirärsä электрическое, то onnar kendi naşo вырабатывать edecek электроэнергию, onnar onda harcayaceklar. O için dä bu, diil mi, biz bölä işleri ilkyazın koyduk, neysä dä, skvajinalarda da. Skvajinada, bir skvajina koyduk, 10 kilovatlık genä. Diil çok, ama genä yardım olêr bizim муниципальное предприятие, ani biz ekonomiya именно электроэнергия tarafına para ekonomit etmää. Demäk ki, ekonomiya, arttırmaa parayı diil sade uşak başçasının arçlarından, ama gider primariyadan da, kultura evindän dä, bütün küüyün administrativ binalarından. Olêr yardım, pek büük yardım. Olêr даже уличное освещение dä, te bizdän var. Orada olêr pek büük yardım da, diil mi? O için biz çok şey kollegalar açan lafederiz, söleerim, bölä proektlär lääzımdı, yazmaa proektleri, da gelerlär, yapêrlar, koyêrlar, siz sadecä görersiniz, o lääzımnı hem dä ii iştä. Valeriy İvanoviç, taa bir proekt. Sport salonunda düzüntücülük işleri başladıydılar. Uşaklara deyni tertiplik kolaylıklar yapılardılar, duş kabinaları, tualetleri. Büün bu proekt angı uurda? Bizdä, doorusu, bizdä her yıl bizim zakon var, местное капвложение. Bıyılkı yılda bizdä Beşalmaya bu uura verildi 231 bin. Onu biz genä hepsimiz bilä oturduk orada. Bizim sovet, deputat, primariya da düşündük, ani bu uuru koymaa bizim sportivnıy komplekstä. Bizdä var orada sekţiya, bizim filial sportivnıy şkola orada te getirer борьбы. Bizdä büünkü gündä 45 uşak kadar gider orayı. Her gün pazertesindän taa cumaya dek her gün var orada uşak te. Da bizä danıştı bizim trener oradan te, ani bizdä onnarda var ölä trebovaniyelär, angısı lääzımdı olsun uşaklara, действительно, какие-то условия bir yapmaa deyni. Zerä, если biz onu yapmazsak, da bizdä var nicä olsun, sora öteyä dooru çok bizä soruş, da var nicä problema yapalım. Biz bu açan temayı bizä, işte, açıkladılar. Biz geldik, hepsicii единогласно o zaman принимать ettik решение, ani koymaa bu uuru ona. Bizdä büünkü gündä bu proekt hazır. Biz başardık hepsicini. Bizdä büünkü gündä var uşakların yanında soyunma, var yanında ellerini yıkamaa, отдельный kabinetçik, sıcak, sıcak suylan yaptık hepsini, kanalizasyon tarafında yaptık hepsicini. Всё, уже büünkü gündä uşaklar orada raat, raat. Çıktıynan, da, pek o lääzımnı, biz onu başardık bir 10 gün kadar geerdi. Taa bir önemli problema isteerim çizgilemää. Birkaç yıl öncä, açan birdän paalılandı gaz hem şavk, bütün Moldova devletinin yaşayannarın önündä peydalandı bu problema. Gagauziyanın küülerindä primarlar, vardı ölä bir izin, ani baksınnar, kim finans tarafından yardım verer, kim odun tarafından. Biz bileriz, ani primariya, Beşalmanın primariyası her yıl güz zamanı bu uura destek yaşlı insannara, yalnız yaşayan insannara verer. Bu yıl durum ne soy, kaç danışma var şansora hem kolaylık var mı bu yıl destek olmaa bu insannara? Bizdä var ölä bir praktika, biz avgustun bitkisinä kadar, sentäbrinin çeketmesindä biz çekederiz, уже insannar bilerlär, çekederlär yaklaşmaa, biz çekederiz yapmaa spisok. Spisok kişilerä, kim isteer odun almaa, satın almaa. Bizdä yok. Pensioner mi, genç mi, hepsi kim isteer, yaklaşêr bizä, yazêr pismo, biz spisok yapêrız bir. Bizdä büünkü gündä, dünkü günä kadar vardı уже, vardı 120 kişi, angısı yazıldı. Bizdä biz nasıl bu soruştan çıkêrız te. Var, bizdä var leshoz te. Var bizdä kişilär, kim satêr odun. Официально satêr odun. Biz o kişilerä danışêrız te. Te bölä, te bölä bizdä var problemamız. Onnar bizä sorêrlar, ne kadar siz isteersiniz almaa te. 100 kilometr, 50 kilometr, ne kadar te. Biz söleeriz te, bizdä te var yazılı te. Bizdä büünkü gündä te o var üç türlü var nicä oduna yazılmaa şindi. Te kişilär kim yazıldı, şindi biz zvonit ederiz onnara, söleeriz. Te bizdä var, büünkü gündä bizdä şindi var şeftali. Biz getireriz şeftali, getireriz evä kadar, te bu ţenada. Bizdä öbür ayın 10-undan çekeceklär taşımaa salkım, 1 metralık hem dä çekeceklär kıyılmış salkım. Onnar te bu kadar yapêr. Da insan ayırêr. Bän bundan, biz bundan, biz bundan. Kim şindi yazıldı şeftalä, biz uje onnara büün taşıyêrız. Öbürlerini çekecez öbür ayın 10-undan taşımaa. Bizdä naş burada bir büük olêr bir plüs. Ani biz bir kerä alêrız çok da. Büün yalnız kişi gidärsä, ona söleerlär, te bu kadar, açan biz gideriz, annaşêrız, ani biz alacez. Te biz alem 100 kvadrat metr, ozaman ţenayı indirerlär. Hem dä insan da biler, ani biz gittik, lafettik, getirerlär, hem dä odun da getirerlär, kapunun yanına koyêr. Kapunun yanına indirerlär hepsicii. Biz bu taraftan şindi taşıyêrlar, biz var муниципальный предприятиедän verdik bir kişi, angısı yardım eder indirmää odunu lääzım. То есть, te biraz savaşêrız, naşey yardım etmää. Kaç danışmak var bu yıl için? Bizdä şindi büünkü gündä vardı 120 kişi uje var. Ama o olacek taa da. Şindi biz te açan çekecez taşımaa, şindi uje gen gelerlär, te görerlär, nasıl odun taşıyêrız, naşey gen gelerlär yazılmaa taa çok. Şindi 10-unda çekecez taşımaa, gen gelecek, gen geler bir kişilär görerlär, nasıl odun, nasıl gelerlär genä. Biz bu yıl yaptık ki, taa bir iş yanaş yaptık, ani biz te bu odunnan işini ilkindän getireriz ţentra, durêr priţeptä, insannar gelerlär da görerlär. Zerä ölä zor insan, ani olmasın, te söledilär bölä odun getirerlär bölä. Şindi biz getirdik, te bunu durdular üç gün, te insannar gördülär, geldilär, всё, bizä verin te bu odunnarı. Te odunnarı da alêrlar. Umutlanêrız, ani hepsi danışmaklar karşılıklı olaceklar da primariya yardımcı olacek. Da, no biz vereriz 3, en çok 400 kvadrat metra kadar. Taa çok ne istämeeriz, var çok pek kişi isteer da biz uje o kadar bulamayacez biz istäsäk tä odun da. Valeriy İvanıç, bän şükür ederim sizä taa bir kerä, ani siz buldunuz vakıt da geldiniz büün studiyamıza. Saygılı dostlar, isteerim sölemää, ani bu günnerdä Gagauziya Radio Televizionu cümnä kompaniyası olarak 18-inci yıldönümünü nışannêêr. Valeriy İvanıç, taa bir kerä çizgilerim, ani sizin öncenizdä bulunan primarlar da çok açıktılar herzaman GRT kompaniyasınnan iş baalantısına, kultura tarafından olaylar, cümnä tarafından olaylar, problemalar varsaydılar, herzaman kapular açık, herzaman, ne zaman da danışêrız sizä, bulun bizä bu kişiyi ya da filan kişiyi teklif edin, isteeriz göstermää, programa açmaa, herzaman açıksınız. Bän bu iş için sizä ayırıca isteerim bütün kompaniyamızın adından saa ol sölemää. Bän dä isteerim kendi adımdan, bizim Beşalmanın adından kutlamaa sizi bu büük günnän. 18 yıl siz uje işleersiniz, işleersiniz Gagauziyanın uurunda te. Sizä hepsinä, sizin kollektivlerä isteerim sölemää saa ol. Saa olun, ani siz varsınız. Pek umutluyum, ani öteyä dooru da bölä hep barabar işleyecez. Siz naşey yapêrsınız, onu zor şindi büün koymaa oţenka. O bölä bir büük iş, angısını geçtiynän çok taa vakıt, biz hep onu söleersän, te yapıldı te o vakıt. Bizdä var, varsa 2 minut, bän söleyecäm, bizdä var te insannar, çoyu yok burada, gittilär. Bulunêrlar başka erdä, gel. Onnar çoyu bilmeerlär, naşey olêrlar. Ama açan girerlär sizin GRT-n, sizin var internettä, var nicä siiretmää, görerlär, naşey bu küüdä olmuş, naşey Gagauziyada olmuş, naşey bu küüdä. Da onnar da her sefer bilerlär, naşey olêr bütün Gagauziyada. O için sizä büük saa ol, da öteyä dooru da işleersiniz bizim Gagauziyanın uurunda, Moldovanın uurunda da barabar, bän sanêrım, ani taa çok-çok işlär biz yapacez bizim insana deyni. Saa olun, Valeriy İvanıç. Saygılı seyircilär, taa bir kerä aklınıza getirerim, büün musaafir olarak studiyamızda bulundu Beşalma küüyün primarı Valeriy Moş. Sizä dä, saygılı dostlar, hepsinizä deerim saa olun, ani bizimnän birliktäydiniz, saa olun, ani kalêrsınız bizimnän birliktä, hem gelän buluşmaklara GRT kanalında.